Juba on meil laval doktor Aleksander Peet, et nagu näete, meie ettekanded hakkavad põimuma omavahel, et nii nagu räägiti kasvajatest, tuli ka siin ettekandest välja munandivähk ja et asjad kinnistuks, siis Tartu Ülikooli lastekliinikus töötav laste endokrinoloog püüab meile siis asja illustreerida ka ühe haigusjuhuga. Palun, ole hea, Aleksander! Tervist! Mina räägin siis, pikka pealkirja taha ma lihtsalt tahtsin diagnoosi ära peita, aga seda te vist kõik olete juba kuulnud. Jutt käib ühest noormehest, kes tegelikult sattus niimoodi tõsisemalt arstide vaate välja kuskil vanuses 13 aastat, või minu vaate välja, esimest korda arstide vaate välja sisuliselt 7-aastaselt siis, kui ta oli suunatud perearsti poolt põhiküsimusega, kas ta on piisavalt kooli küps, oli suunatud paralleelselt neuroloogile ja laste psühhiaatrile ja temast oli teada eelnevalt, et juba varases lapsepõlvastel tekkisid arenguprobleemid selles suhtes, et kõndimad oleks alles 1,5-aastaselt selgelt veidi hiljavõitu poisi jaoks, 2-aastaselt tulid esimesed sõnad, 3-aastaselt oli diagnoositud ekspressiivne kõnehäire ja probleemiks oli see, et 7-aastaselt ta käis seal koolis, üldiselt seal meeldis, aga lärmi ta väga ei talunud, uudsete olukordadega harjus suhteliselt halvasti, olid õppiraskused, mälu suhteliselt halb, arvutamine ei läinud väga hästi ja põhimõtteliselt siis paralleelselt käis psühhiaatri juures, kelle käest sai Aspergeri sündroomi diagnoosi ja paralleelselt logopeedi käest ka düsgraafia diagnoosi ja selle tõttu sai 1-aastase kooli pikenduse. Ja põhimõtteliselt vanuses 7 aastat kuni nüüd vanuseni 13, ta käis erinevate arstide vahelt, põhiliselt küll neuroloogi juures ja põhiline küsimus oli see, et miks need probleemid sellel poisil siis on, millest need kõik tulenevad, oli tehtud korduvalt MRT-uuringu tajust mõttega, et kas võiks olla mingisugune kaasasündinud ajuarengu anomaalia või mingisugune progresseeruv haigus, mida MRT-s ei leitud, EEG eesmärgiga leida mingisugust varjatud epileptilist aktiivsust, mis võib põhjustada arenguprobleeme. Jällegi ei leitud seda, neuroloogi endiselt häiri selline poisi üldine kohmakus, nõhk peenmotoorika, kuigi otsaselt mingisugust neuroloogilist kolde leidu tal ei olnud. Ja püsisid ta lõppiraskused, kuigi selle aastase kooli pikendusega edasi ta kooliprogrammiga sai kenasti hakkama, hinned 3-5, nagu ikka keskelt läbi poistel see on, emakeeli õigekiri ei läinud väga hästi. Ja lõppkokkuvõttes ta oli saadetud aastal 2014 geneetikute poole, mõnes mõttes tundub võrdlemisi hilja üldjuhul, kui lastel tekivad mingisugused arenguprobleemid, sageli igasugusi geneetilisi uuringud tehakse oluliselt varem. See kord mitte, ilmselt selle tõttu, et tegelikult välimuses otseselt kedagi midagi ei häirinud, aga geneetiku juurde ta sattus ja sellise peenema kromosoome uuringu ajal submikroskoopiline kromosoomi analüüs isegi geneetikute nii-öelda imestuseks üllatus tuli karyotüüp 47XXY ehk siis Klinefelteri sündroom. Selline kõik seda nime kuulsid, aga keegi ei ole sellega väga kokku puutunud, kuigi kui hästi statistika peale mõelda, nüüd ma tahan seda sündroomi teile meelde tuletada. Igas perearsti nimistus reaalselt võiks olla üks meest rahvas selle diagnoosiga. Ja selle diagnoosile siis, mis on omane, viljatus, sisuliselt 100%-line, siin kohal tahan seda rõhutada, et tänapäeval tegelikult üldse mitte 100%-line, juba aastast 1997 on kirjeldatud esimene IVF-rasedus, kus isaks sai meesterahvas Klinefelteri sündroomiga ja praeguseks neid juhte on kirjeldatud juba üle 100. Ja see on oluline info. Neile on kõikidele omane see, et testiste maht on väga väike, täiskasvanud meesterahval. Õppiraskused küll, aga nagu te näete, IQ on kõigest kuni 10% alla vanemate taset. Väga omane nõhkarva kas, näolega kubeme piirkonnas, gynekomastia väga sageleid ja peab meeles pidama, et nendel meestel on rinnanärme vähitekkerisk oluliselt suurem kui teistel meesterahvastel. Kõnearengu hiljimine nagu sellel poisil ka väga omane, aktiivsus tähelepanu defitsiit, mida doktor Punab märkis ka väga iseloomulik joon,
psühika probleemid igasugused kõigest neljandikul. Ma usun, et noh, see klassikaline õpetus, õpiku õpetus on see, et neil enamusel võiks olla mingid psühhiaatrilised probleemid tegelikult võrdlemisi väiksel osal. Ja veel üks asi, mis ilmselt kõikidel on meeles, on ju pikkas seunuhoidne välimus, lai vaagen, pikkas tegelikult paraku on ainult kolmandikul, mis on ka oluline meeles pidada. Ehk siis teisi sõnu, fenotüüp võiks olla üsna ligi normi lähedane ja diagnostika on tegelikult nutune üle kogu maailma. Lapse põlves seda diagnoosi saavad kätte maksimaalselt 10% selle sündroomiga inimesi ja veel 15% saavad seda androloogia kliinikust, kui sattuvad oma viljetusprobleemide tõttu sinna. Aga üldiselt üle maailma arvatakse, et tegelikult 3/4 Klinefelteri sündroomiga meesterahvastes jäävad ilma selle diagnoosita. Ja milles on asi? Nagu ma ütlesin, välimus, nii nagu õpikus on joonistatud ja nii nagu üks reaalne patsient võiks välja näga, kas keegi oskaks pakkuda, et sellel inimesel võiks olla midagi kromosoomidega viltu. Talle otsa vaadates tegelikult väga see silma ei paista, ainukene variant, kuidas talle diagnoosi panda, oleks aluspüksid ära võtta ja vaadata, kui suur on testiste maht, sest see oleks tal kindlasti väike, aga selge see nii arstile kui ka patsiendile enamasti ebameeldiv protseduur. Aga siin kohal ma tahaks puudutada ühte teemat, millest ka doktor Punab korra rääkis ja mainis, on krüptarhism, sekundaarne krüptarhism või teine termin selle kohta öeldakse ka vahest ascendeeruv krüptarhism, ehk siis testised, mis on alla laskunud, võivad põhimõtteliselt tõmbuda tagasi nii-öelda Kuubamäe kanalisse või isegi kõrgemale. See on nüüd, ei puuduta Klinefelteri sündroomi otseselt, aga mida ma tahan rõhutada, noh, kõik me oleme harjunud testiste positsiooni kontrollima lastel imikueas. Peale imikuea iga seda eriti ei tehta, aga kui vaadata statistikat, siis hiljem avastatud krüptorhismidest, mis peale 18. elukuud juhtub või peale 3. eluaastat, enamus neid, 60-70%, see on ascendeeruv testis, mis on nii-öelda tagasi tõmbunud. Mida ma tahan sellega öelda? Testiste positsiooni tasub kontrollida sagedamini ja mitte ainult imikueas. Nii, ja kui nüüd tulla tagasi Klinefelteri sündroomi juurde, siis Klinefelteri sündroomil on tegelikult omanas see, et puberteedi algus ja hormoonitase puberteedi alguses on täiesti normaalne. Ja probleemid tekivad kuskil puberteedi keskpaigast, kus testosterooni tase hakkab langema, kuigi kui te vaadate puht numbriliselt, mis see testosterooni tase on, ega ta alla normi kukub suhteliselt vähestel patsientidel, enamusel ta siiski püsib normis kuigi normi alumises pooles. Ja üsna puberteedi keskpaigas hüppofüüsihormoonid hakkavad üles tõusma, tegelikult näidates signaliseerides seda, et esineb siis testiste puudulikkus. Ja ravi nendel, nagu doktor Punab ütles, on testosteroon, asendusravi. Ja millal sellega peab alustama? Vaatamata sellele, et testosteroon nii tase võib nagu püsida referentspiiris põhimõtteliselt üsna pikalt ka noorel täiskasvanul Klinefelteri sündroomiga patsiendil, kui tema välimus on vastav, eunuhoidne välimus gynekomastiaga, LH-taseme tõusega, mis illustreerib testiste puudulikust, siis tegelikult sellisel juhul juba noorukeas kindlasti peab testosteroon osalise asendusraviga alustama. Üks oluline asi ka, selle sama juttu valguses, mida räägin, et teoreetiliselt nad ei ole päris viljatud. Sperma kreopreservatsioon, kui see on võimalik, võiks kõne alla tulla. Eesti probleem praeguse seisuga on see, et seda võib lubada ainult jõukas pere endale, kuna haigekassa selliseid asju hetkeseisuga kahjuks üldse kuidagi ei kompenseeri. Nii, ja kui nüüd patsiendi juurde tagasi tulla, minu juurde siis tuli sellises seisus, et ausalt öeldes tema fenotüüp ikkagi üsna meenutas Klinefelteri sündroomiga noormeest, kuigi mina seda diagnoosi teadsin, ma ei olnud enam nii-öelda, ma olin juba kaalutatud, täiesti tundus, et ta on selle välimusega. Puberteetal tolleks hetkeks jõudis sisuliselt maksimumini, mis Klinefelteri sündroomiga noormehel võib olla, ehk siis testide maht enam vähem maksimum, mis on võimalik neil saavutada. Suhteliselt suure karva kasvuga, siin kohal tuletan paari sõnaga meelde ka Tanneri aste ja Tanneri astmed, millega hinnatakse puberteedi arengud. G3 tähendab, et peenis on mõnevõrra juba pikenenud, testiste maht on vastav ja pubarhe tähendab siis
karva kasvu Kubeme piirkonnas ja aksidaarselt. Ja temal tõesti oli ka LHFSH tase tõusnud, näidates granaadide puudulikust, testosteroon teoreetiliselt referentspiiris, aga oli alustatud asendusravi ja asendusraviga loomulikult nende hormoonide tase normaliseerus. Grenekamastia, mis tal oli, praktiliselt kadus ära selle foonil, selle karvakasvu lisandus, peenise suurust lisandus ja jällegi rääkides nendest psühholoogilistest aspektidest täpselt samamoodi, ta, kui ta järgmine kord minu vastuvõtule tuli, ta säras. Ta oli hoopis teises tujus, enda eluga rahul, heatuuline kadus tema depressioon, mille tõttu ta tegelikult on ka ravi saanud. Üks asi see, et ta tunneb ennast mehelikult, teine asi ka see, et steroidhormoonid küpsetavad valmis aju. Ta hakkab mõistma oma hea kaaslasi, siis tema testosterooni tase jõuab hea kaaslastega ühele tasemele. Tema aju, tegelikult need puberteediaalised muutused toimivad ja ta sotsialiseerub lihtsamini. Ja veel paar sõna sellest, ma mõtlesin, kuidas nüüd diagnostikat parandada, mis on tegelikult üle maailma võrdlemisi kehv, mis võiks aidata. Nagu doktor Punap ütles, puberteedi hilinemine isenesest poistel on üsna levinud nähtus ja see on füsioloogiline eripära, mis enamasti ravi ei vaja, aga siin peab märkima seda asja, et kui on tegemist tavalise poisiga, kel puberteed hilineb, täpselt nii nagu see sageli on olnud tema isal, nende poistel ei toimu kasvuspuhti. Nad jäävad lühikesteks, vähemasti ajutiselt enne seda, kui neil hakkab puberteed pihta. Klinefelteri sündroomiga poist ei pruugi pikk olla, aga lühikeseks ta kindlasti ei jää. Nii et kasvukiiruse aeglustamine tähendab, et tõenäoliselt tegemist on nii-öelda tavalise karjatüübiga poisiga, fisioloogilise puberteedi hilinemisega, ja kellel võib-olla isa mäletab seda, et kõik klassivennad kasvasid minust pikemaks, kuid hiljem ma jõudsin järgi, kasvasin need pikemaks ka. Esimest korda võib-olla mäletab, et ajas habet sõjaväes ja abiks võiksid olla ka isa lapsepõlve fotod, kui ta 9. klassis, kus ta on 14-aastane, näeb välja kui 10-aastane, ehk siis võrdlemis infantiilselt, siis tõenäoliselt tal oli puberteedi hilinemine. Nii et kokkuvõtteks take home message minu puhul on siis see, et tasuks testiste positsiooni poistel kontrollida tegelikult ka peale esimest eluaastat, siis sealt võib tulla üllatusi. Ja mis puudutab Klinefelteri sündroomi, tegelikult ta on kergesti diagnoositav, kui tõesti testiste mahtu hinnata ühel noormehel. Ja see sama kasvuküsimus ja kindlasti, mis peab meelde jätma, et tänapäeva tingimustes Klinefelteri sündroom ei tähenda 100%-list viljatust, pisikene šants on, kuivõrd reaalne, see on teine küsimus, aga noormehele suure tõenäosusega on psühholoogiliselt väga oluline, et tal mingi teoreetiline väike lootus on, et ta võib-olla saab isaks. Minu poolt kõik, aitäh!